Де дика хила шун, хьоме дешархой. Вай юха а цхьана дӀахьур ю вайн ненан меттан урок. Таханлерчу урокехь вай дуьйцур ду билгалдешнийн легарх а, церан нийса яздарх а лаьцна. Цкъа хьалха вай карладоккхур ду билгалдош. Ас хаттар лур ду, ткъа шу жоп дала кечло. ХӀуманан билгало гойту къамелан дакъа ду со, муха ю, я хьенан, стенан хаттаршна ас жоьпаш ло. Нийса боху, билгалдош ду. Билгалдешнийн легарш церан формашкий, тайпанашкий хьаьжжина къастош ду. Вайн маттахь билгалдешнийн ши легар ду: хьалхарий, шолгӀий. Лач дожаршкахь чу чаккхе йолуш, цхьана кепара хийцалуш долу лаамаза билгалдешнаш хьалхарчу легарна чу догӀу. Масала, лекха керт, йоккха йоӀ, жима кӀант, юккъера кор, таханлера де. Хьалхарчу легаран билгалдешнаш лаамаза а, мухалле а, меттиган, хенан, юкъаметтигалле а ду. Масала, шийла шовда, йистера кор, стохкалера шо. Легор ду вай лекха керт боху лаамаза билгалдош. ЦӀерниг лекха керт, доланиг лекхачу керта, лург лекхачу кертана, дийриг лекхачу керто, коьчалниг лекхачу кертаца, хотталург лекхачу кертах, меттигниг лекхачу керте, дустург лекхачу кертал. Вай лакхахь ма-аллара, хӀокху дешнийн цхьаьнакхетарехь лач дожаршкахь чу чаккхе ю. Уьш хьалхарчу легарна юкъадогӀу. Доланиг дожарх хилла лаамаза билгалдош шолгӀачу легарна юкъадогӀу. ШолгӀачу легарехь дерш лаамаза, юкъаметтигалле а, доладерзоран а билгалдешнаш ду. Легор ду вай гӀамар аре боху юкъаметтигаллин а, лоьран говзалла доладерзоран лаамаза билгалдешнаш. ЦӀерниг гӀамар аре, лоьран говзалла. Доланиг гӀамар аренан, лоьран говзаллин. Лург гӀамар аренан, лоьран говзаллин. Дийриг гӀамар арено, лоьран говзалло. Коьчалниг гӀамар аренца, лоьран говзаллица. Хотталург гӀамар аренах, лоьран говзаллах. Меттигниг гӀамар арене, лоьран говзалле. Дустург гӀамар аренал, лоьран говзаллал. Билгалдешнийн нийса яздаран коьрта бакъонаш кху кепара ю. Шина дешдекъах лаьттачу мухалле билгалдешнийн лач дожаршкахь а яздеш лардан деза доцу мукъа элп а. Масала, лекха кӀант, лекхачу кӀентан, жима йоӀ, жимачу йоӀан, оьзда хьаша, оьздачу хьешаца. Шиннал сов дешдакъа долчу лаамазчу билгалдешнийн ар, ер, лер суффиксаш ца хуьлуш йолу чаккхе а лач дожаршкахь дӀайовш ю, цундела лач дожаршкахь иза ца язйо. Масала, юккъера ишкол, юккъерчу ишколехь, йистера кор, йистерчу корехь, юьртара хьаша, юьртарчу хьешаца. ХӀинца вай тидаме оьцу лаамечу билгалдешнийн цхьаллин а, дукхаллин а терахьехь хийцадалар. Доланиг дожарх хилла шишша я кхоккха цхьаьна лела чолхе билгалдешнаш дефисца яздо. Масала, нохч-гӀалгӀай-оьрсийн дошам, чеченско-ингушско-русский словарь. Оьрсийн-нохчийн дошам, русско-чеченский словарь. Дош карладоккхуш кхолладелла чолхе билгалдешнаш дефисца яздо. Масала, тайп-тайпана, дика-дика, хаза-хаза, жима-жима, керл-керла, лоха-лоха, йоккха-йоккха. Терахьдош, цӀердош цхьаьнакхетар хилла чолхе билгалдешнаш цхьаьна яздо. Масала, 8 шеран ишкол, 11 шеран ишкол, 5 шеран план. ЦӀердош, билгалдош цхьаьнакхетар хилла чолхе билгалдешнаш цхьаьна яздо. Дог цӀена стаг, дог дика стаг, дог дика адам, дог майра иччархо, дог цӀенаниг, дог диканиг, дог майраниг. Шишша я кхоккха цхьаьна лела мухалле чолхе билгалдешнаш дефисца яздо. Масала, цӀе къорза, юткъ еха, цӀе горга, сирла-цӀе, теӀан-цӀе, цӀерасха, теӀан-цӀеможа. Мухаллин шина декъах цхьаъ къастош долу чолхе мухалле билгалдеш дефис яздо. Дика-во, дика-я-во, лекха-лоха, лекха-я-лоха. Мухаллин барам къастош долу чолхе билгалдеш дефис яздо. ЦӀарула-цӀе, бела-баьццара, лилула-сийна, шурула-кӀай, кӀарула-Ӏаьржа, барула-можа. Ткъа хӀинца Ӏамийнарг тӀе а чӀагӀдеш, лааме а, лаамаза билгалдешнаш а къастош, текстан болх бийр бу вай. Тхан юьртахь шен гӀиллакх лардарца, оьздангаллица вевзина цхьа жима къонах Ӏусман. Цо чӀогӀа сий дора воккхачун. Воккхачуьнга а, жимачуьнга а дика ладугӀуш а, церан терго еш а хуьлура иза. Баккхийчеран сий дар а, терго яр а кхочуш ца дича, йиш йоцу гӀуллакх лорура Ӏусмана. Жима къонах лаамаза билгалдеш. Воккхачун, воккхачуьнга, жимачуьнга, баккхийчеран лааме билгалдешнаш. Таханлера вай урок ерзош, нохчийн маттах лаьцна дешнаш ала лаьа суна. Ненан мотт дег-хьоста ду, олуш ду вай. Хьоста — иза шатайпа, башха дог етташ, эсалчу озаца къамеле даьлла, лаьттах бух дуьйлу шийла шовда ду. Иштта дагах бух дуьйлу хьоста ду вай ненан мотт а. Тахана нохчийн маттах лаьцна дуккха а дуьйцу вай поэташа а, яздархоша а, Ӏилманчаша а. Ткъа иштта дагах хьакхалуш хаза дешнаш аьлла Юсупов Ӏазима. Агана иллица со вижош, нана, вай матте сан марзо кхиийра ахь, тӀаьххьарчу тӀаьхьено хестабеш кхана, хьомсара нохчийн мотт хьо бахалахь. Цу тӀехь вай таханлера урок чекхйолу. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.